¿Sabías que el ser vivo más longevo del planeta es un árbol? Se trata del pino gris halcón, llamado Matusalén, ubicado en las montañas blancas de California. Este gigante tiene más de 4.800 años de edad. Sí, es más viejo que las pirámides de Egipto. Matusalén ha sobrevivido a sequías, tormentas y hasta la revolución humana. Su madera es tan densa y resistente que lo protege de plagas y enfermedades. Pero su ubicación exacta es un secreto, para evitar daños por parte de visitantes. Este árbol es una verdadera cápsula del tiempo, testigo de milenios de historia. Un milagro de la naturaleza que sigue en pie,